Salut, c'est Guillaume du petit univers de Guigui. Donc voilà, je vous remercie encore pour tout ce que mes vidéos sur la Tor m'apportent, franchement, et aussi sur comment installer les émulateurs. Vous l'avez bien reçu. Là, j'arrive à un truc de fou. J'arrive à bientôt 200 abonnés, qui pour moi c'est excellent. Donc voilà, donc je vous remercie beaucoup. Au fur et à mesure, il y a de plus en plus de monde qui vient. J'ai de plus en plus de monde qui interagit avec moi. Et je trouve ça super bien. Franchement, c'est génial. Donc merci pour tout. En continuant comme ça, si vous êtes de plus en plus, j'espère un jour pouvoir avoir des opérations avec certains magasins, Banggood et tout ça, pour recevoir des machines. De toute façon, vous serez les premiers avertis. Pour l'instant, je continue mon petit bonhomme de chemin, j'investis comme je peux. Donc là, beaucoup de personnes m'ont demandé comment les jeux Switch se comportaient sur la Tor. Ça m'embêtait un peu parce que c'est un point très sensible, la Switch, par rapport à Big N. Je l'ai quand même fait. J'ai même tenté des jeux de chez eux. Vous allez voir que je me suis amusé en gros à mettre les ROM. J'ai pas testé les ROM, j'ai fait comme vous, comme une personne, comme monsieur tout le monde. J'ai installé qu'un seul émulateur, Eden. Et je me suis dit, j'ai installé les dernières clés, le dernier turnip, le dernier driver, l'un des derniers drivers, et je vais essayer. Et vous allez voir qu'il y aura des petites surprises, des bonnes et des mauvaises. Donc là, je vous laisse avec la vidéo et je vous dis à tout à l'heure. Au revoir. Salut, alors donc on va commencer, donc les jeux je vais pas les faire forcément dans les ordres, dans l'ordre alphabétique, je vais vous présenter différents jeux et vous montrer s'ils tournent ou pas sur la Tor et comment ils tournent. Pour ça, j'ai débloqué le mode 120 fps, donc c'est parti, on va commencer avec Octopath Traveler 2. Donc si vraiment les jeux se lancent mais que c'est trop long, je cutterai, d'accord? Donc on est parti. Faut pas non plus que on passe le temps à regarder des écrans de chargement. Alors, beaucoup m'ont demandé ce qu'était ce petit truc-là. Ils m'ont dit, ah, c'est un pixel mort, ouais, t'as mis un choc dans ton écran. Non, non, c'est quand j'ai posé le film de protection, il y a eu une poussière qui s'est glissée, et voilà. Voilà en gros ce que ça donne, quoi. Donc, faites gaffe quand vous posez un film, parce que moi je l'ai posé comme un cochon. La musique, elle est vraiment belle, quoi. Donc, on va juste voir, à partir du moment où on peut bouger, à combien de FPS, en sachant que j'ai débloqué le compteur. J'ai débloqué le compteur. Désolé, hein, c'est l'accent du Nord qui reprend le dessus. Donc voilà, donc on n'est pas pleinement à... Oh, ça oscille, si, on est à 60. On va dire. On avait un petit OK, mais rien de... Donc là... Donc pour ce jeu, vous serez à 60, entre 55, vous voyez, 50 et 60. Il n'y a pas de problème. Après, j'aurais voulu voir à l'extérieur, mais comme il faut faire certaines choses, je ne pense pas que je pourrais y aller de suite. Donc voilà. Donc pour l'instant, on est quand même, on va dire, à 60, une moyenne de 60 FPS. Alors, on passe au deuxième jeu que l'on va tester. Hop. Donc je l'avais présenté sur ma chaîne, c'était Lollipop Chainsaw, que moi j'aime bien. Donc on va voir comment il passe sur la Tor. Et je crois qu'il ne passe pas du tout. Donc voilà, donc oui, pour vous dire une chose, je n'ai rien testé avant. Donc j'ai mis les jeux, je me suis dit, voilà, je suis quelqu'un de lambda, j'ai installé la dernière mise à jour du firmware, de tout, de la key, tout ce qui va avec. J'ai tout installé
Normalement, ça doit, comme quelqu'un de lambda. Après, moi, ce que je vous conseille, là, c'est, je vais vous montrer que sur l'émulateur Eden. Moi, je vous conseille d'en avoir 2-3 émulateurs différents parce que ce qui va fonctionner sur l'un ne va peut-être pas fonctionner sur l'autre. Donc, allez, on passe à un autre jeu. Alors, c'est là où on va être un petit peu borderline. C'est pour ça, d'ailleurs, que sur la Switch, je mets les jeux. Parce que là, on va arriver dans certains jeux qui sont spécifiques à Nintendo. D'accord ? Donc, c'est pour ça que je montre que j'ai bien la version que j'ai achetée, que j'ai bien la console pour le faire fonctionner. Donc voilà, c'est pour ça que je prends mes précautions sur la Switch. D'accord ? Donc, on part pour Bayonetta 3. C'est parti. Allez. Easy. Eh ben, vous voyez, à pas tester les ROM avant, eh ben, ça, au moins je vous montre les soucis qu'il peut y avoir. Alors regardez, là en gros c'est Cereza. C'est pas Bayonetta 3. Donc je vais vous montrer. Si on revient en arrière, ici on a une ROM Bayonetta 3. Et une ROM qui est la plus téléchargée. Hein. Pour vous dire, donc Bayonetta 3. Hop, je le mets dessus. Donc voilà, et c'est Cereza. Donc faites bien attention où vous téléchargez vos ROM, surtout, je ne vous donnerai pas d'adresse de site, comptez pas sur moi, mais surtout, quand vous en téléchargez, téléchargez-en plusieurs on va dire, on va dire, comment on peut dire ça, de différentes personnes qui le mettent en téléchargement, on va dire, en partage. Ne prenez pas qu'un seul. Si vous voyez un Bayonetta 3, téléchargez 3 Bayonetta 3 différents. Parce que ça peut arriver. Donc ça, c'est un fake. Au moins... Donc là, on passe à un petit jeu sympa. C'est casé. Et je tape dans ma caméra. Enfin, mon téléphone, parce que c'est avec mon téléphone que je filme. Je vais fermer ça. Hop. Donc, c'est parti pour caser un super petit jeu. Où c'est on joue le rôle d'une lapine qui doit sauver sa sœur ou son frère. L'un ou l'autre, je sais plus trop, mais il est vraiment sympa. Il fait partie des petits jeux indés qui pullulaient sur Switch et j'espère qu'il va encore y en avoir sur Switch 2. Donc vous voyez, bon là, 120 FPS, bon d'accord, je rentre dedans. Tiens donc, alors oui, ça peut arriver aussi qu'il y a des moments où vous ayez des petits soucis comme ça. Ça peut arriver. Malheureusement, vous allez voir. Donc quand c'est ça, c'est aussi les pendants de l'émulation. Donc dites-vous bien qu'il y a des moments où ça ne va pas fonctionner comme vous le voulez. Mais sinon, sur ce jeu, on était quand même à une vitesse de 120 images. Ce qui me semble tout à fait normal parce que le jeu n'est pas non plus super gourmand, quoi. Donc voilà, vous avez vu, hop. Au moins tant mieux que ça arrive, au moins vous vous rendez compte que l'émulation n'est pas une science exacte. Vous voyez ? Parce que moi je n'ai jamais eu de problème, voilà, vous voyez. Maintenant ça retourne nickel. Donc très bon jeu, casé. Allez, on va poser ses baloches et taquiner un peu Big End. C'est parti. En espérant que pour moi ce soit pas la Big End. Alors par contre, je vais baisser un peu la luminosité pour que vous voyez quelque chose quand même. Alors, comment ça tourne ? Hop. Ça tourne vraiment pas mal, hein. Alors, pour la petite histoire, je vais être franc avec vous. Celui-là, j'avais fait une première vidéo avec. Et j'avais... pour moi, j'avais la dernière version de Eden. Et donc, j'en parle à Arnaud de Génération 16 bits. Je lui dis, je comprends pas, j'ai quand même pas mal de jeux qui fonctionnent pas. Eden n'est pas si bon que ça. Il m'a dit, ouais, mais est-ce que tu as mis la dernière version ? J'ai dit oui, je pense, la version avait 3 semaines. Eh ben non, il y en a une dernière qui est sortie, donc je l'ai mis à jour et maintenant, ça tourne du feu de Dieu.
Donc regardez, hein, on est à... Vous fiez pas aux 80, je pense qu'on est plus aux alentours de 50-60. Mais c'est déjà vraiment pas mal. Donc voilà, donc vous pourrez jouer à Mario Odyssey, mais en sachant que l'expérience ultime, c'est quand même sur la console d'origine. C'est déjà beaucoup mieux. Allez, au suivant. Alors on est sur Nier, et là, Nier Automata, et ça commence un peu mal, parce qu'on a des problèmes de glitch, vous voyez. C'est transparent, normalement on ne devrait pas voir les personnages, vous voyez. Allez, on continue, parce que pour l'instant on voit pas grand chose, je vous emmène un peu plus loin dans le jeu. Alors là on est un petit peu plus loin, là on va voir un petit peu l'action... Alors c'est glitché, ouais. Donc voilà, vous aurez l'exemple même. Et là, même ce qui est FPS, vous voyez, ça tourne à 40-50 FPS. Ce jeu est extrêmement compliqué à faire tourner avec un émulateur, donc ça ne m'étonne même pas. Je voulais essayer avec Eden, voir ce que ça donnait, mais c'est pas beaucoup mieux, quoi. Donc voilà. Voilà, en gros, vous allez tourner vous avez du monde à une cinquantaine de FPS, mais avec des glitches partout, vraiment partout. Je me demande même si c'est pas moins, quoi, parce que là, 38, ouais, vous voyez, ça descend drastiquement, il y a des moments, et c'est glitché de partout, donc autant jouer à la version originale sur Switch. Allez, autour de Ninja Gaiden, j'avais fait une vidéo dessus sur la chaîne. Allez. Alors, est-ce qu'elle va le faire tourner excellemment bien? À mon avis, j'ai pas de doute là-dessus. Ouais. Déjà, vous voyez, là, on est à 120 FPS. Et tiens, on va voir un coup s'il y a une différence, si jamais on le passe en 60. Voilà, là il est en 60. Vous êtes prêts? On va voir. Hop, faudrait peut-être que je le remette là. Ah, on voit une... Je sais pas pour vous, mais moi je vois une différence. On dirait qu'il est plus lent en 60, vous avez vu? On le repasse. Hop, on repasse en 120. Hop, on repasse au-dessus. Regardez, il vous paraît pas plus fluide? Moi si, hein. Donc pour celui-là, il n'y a aucun souci, hein. Ah, vous avez vu, j'ai encore appuyé sur l'écran du bas. Ça, c'est fâcheux, hein, ce problème. Alors, nouvelle vidéo sur un jeu Nintendo avec Mario Kart. On va voir ce que ça donne. Hop. Alors, je vais pas vous mettre le sempiternel, le même. Allez, on va prendre celui-là. Donc, comme vous pouvez le constater, j'ai le jeu, il tourne à côté. C'est un peu une sécurité quand même. Donc vous voyez, ça tourne quand même pas mal, hein. Donc là, on est à 87 FPS, enfin, c'est ce qu'il dit.
Après, on va dire on est à un solide 60 quand même, je pense. On a des petites saccades de temps en temps, j'ai l'impression, mais sinon, mince, c'est plutôt pas mal. Donc voilà, donc le Mario Kart, c'est validé, hein, c'est jouable, il n'y a pas de souci. Alors, nous voilà sur Dragon Ball. On va faire un petit test vite fait, voir comment ça tourne. Voilà. Ouais. On va pas non plus prendre 3 plombes, surtout pour me prendre une raclée. Alors, à combien il va tourner celui-là? Ah là, je me fais bien exploser. Donc vous voyez, ça tourne à... pardon, je tape la caméra encore une fois. Vous voyez, ça tourne aux alentours des 87 FPS. 80, on va dire. Donc voilà. Oh, je vais arrêter le massacre quand même. Cotton. Et Cotton, lui, passe. Alors, on va voir... Waouh. Ah oui, oui. C'est rapide. Hein. On voit, là, oui, là, c'est vraiment du 120. J'ai rien augmenté en vitesse. Hein. C'est juste qu'il tourne vraiment à 120 FPS, quoi. Voilà ce que ça donne, en gros. Là, par exemple, je vais le ralentir. Donc 60, parce que là, c'est énorme quand même. Hop. Là, regardez, vous avez vu comment il a ralenti? Ah bah non, il est toujours aussi rapide. Je crois qu'il faut le redémarrer pour le remettre en vrai 60, mais c'est un truc de fou furieux. Donc voilà. Ouais, c'est clairement injouable. Hein. Linus, si t'arrives à le faire comme ça, mon grand. Alors, un autre jeu que j'adore, c'est Bloodstained. En gros, c'est fait par le créateur de Castlevania, qui n'est plus chez Konami maintenant. Donc il a créé sa propre boîte, c'est une boîte indé, et il a voulu faire une suite spirituelle à Symphony of the Night. Alors, ce n'est pas aussi bon, même, ou même ça ne peut pas se comparer à un Symphony of the Night, déjà de une. Symphony of the Night, il est incroyable, mais je trouve que c'est un super hommage à Symphony of the Night. Les musiques sont excellentes, et le jeu, oui, c'est un château, pareil, comme Symphony of the Night, avec énormément d'embranchements. C'est un super Metroidvania, quoi. Ah, il y a des petits glitches, là. Espérons qu'il n'y en ait pas dans le reste du jeu. Bon, hop. Et voilà. Là, on est à 70-80 FPS. C'est vraiment pas mal. Alors moi, je vous conseille de le faire, ce jeu, parce qu'il est vraiment, vraiment sympa.
Écoutez la musique, je trouve que c'est pas Castlevaniesque. Excusez-moi, c'est dur à dire ça. Je sais pas si on entend la musique, je vais le mettre là. Bon, moi je trouve que c'est vraiment. Donc voilà, donc le jeu tourne environ 70, on va dire, 70 FPS en moyenne. Donc c'est vraiment pas mal. Alors là on passe sur un jeu que j'affectionne tout particulièrement. Et mon petit frère aussi, que je fais un coucou, mon Flo, il adore ce jeu. Donc c'est Ori. Donc là on va voir un petit peu. Alors il est où. Voilà. On va voir un petit peu comment la Thor s'en sort. Sans faire de rime foireuse. Alors, je vais mettre un peu plus là. Oh, la musique. Excusez-moi, hein, je laisse parce que c'est... Je sais pas si on va l'entendre parce qu'avec mon micro, il coupe les bruits qui sont derrière, mais à mon avis, on entendra un petit peu quand même. Alors ça note 120 FPS, c'est... Ouh. Voilà, ouais, on les sent, les saccades arrivent après, vous l'avez vu. Donc ça marche pas trop mal, ils ont bien réglé leur système. Après, je suis comme la fosse, comme je dis, je suis sceptique. Je suis pas sûr qu'il soit fiable à 100%, mais il est déjà beaucoup plus fiable. Oui, il y a eu une mise à jour sur la Thor, je l'ai faite juste avant de faire la vidéo. Et, j'ai l'impression qu'elle chauffe moins. Et elle fait moins de bruit, elle se refroidit plus vite. Donc voilà, donc Ori, on tourne aux alentours, allez, on va dire de 110 FPS quoi. Donc c'est vraiment pas mal. Hein. C'est vraiment pas mal du tout. Hein. Donc encore une version qui surpasse la version de la Switch. Ce sera pas tout le temps comme ça. Hein. À mon avis, il y a des jeux que je vais retester avec vous qui ne vont pas passer, ça c'est sûr. Tout ne peut pas passer. Mais là, force est de constater que c'est magnifique. Vous voyez, rien à dire. Elle fait vraiment un taf exceptionnel cette console. Alors pareil, encore du jeu indé, c'est pas que je vais vous montrer que ça, mais je vais essayer de vous montrer un peu tout. C'est un peu compliqué, pour pas vous mentir. Je pourrais vous faire d'autres vidéos, essayer de me proposer des jeux, je les ai peut-être. J'adore la Switch, je collectionne les jeux. Switch, bon, j'en ai pas non plus des milliers, j'en ai un peu moins de 300. Donc c'est vrai que je peux vous faire pas mal de vidéos, mais j'ai surtout des RPG. Des gros RPG. Donc, si vous voulez voir certains RPG de la Switch, il ne faut pas hésiter. Me demander s'ils fonctionnent aussi. Je peux vous faire des vidéos spéciales RPG, voir si ça fonctionne avec la Thor. Donc, toutes ces choses-là, il n'y a aucun problème. Surtout, il ne faut pas hésiter. Après, il y a des choses que je pourrais peut-être pas faire. On va dire parce qu'il y a quand même une limite à la légalité, quoi. Mais bon. Donc voilà. Ah, il y avait un truc génial. Alors, je sais pas si on peut le faire. Audio. On peut mettre l'ancienne soundtrack. Voilà. Et là, ça va vous rappeler des souvenirs. Pour les vieux comme moi. Donc, vous voyez, là, il tourne à... Bon, allez, on va être gentil, on va dire 70-75. De temps en temps, ça passe un peu en dessous. Ah, vous voyez, j'ai appuyé sur l'écran du bas. Ça, c'est horrible. Il est vraiment très bien aussi, celui-là. La musique... Alors, un jeu aussi que j'ai testé sur
sur la dernière fois en néo-rétro découverte, le Shinobi. Donc c'est parti. Bon, déjà il se lance, c'est déjà mieux. Parce que quand même là, je me suis dit ça fait quand même beaucoup. Par contre, Eden il fait très bien tourner les petits jeux. Et j'ai l'impression qu'il a un peu plus de mal sur les gros titres. Par contre, c'est vrai, qu'est-ce qu'il est beau quand même. La direction artistique, elle est vraiment très très bien, quoi. Donc là, on est à 120 FPS. À peu près. Là, il n'y a pas le temps à perdre avec toi. Alors, pour la petite histoire, c'est ceux qui ont fait le Street of Rage qui est passé juste avant. Et les mecs bossent vraiment très bien, quoi. Donc voilà, donc ouais, le Shinobi, il n'y a vraiment aucun souci. On va essayer de voir avec un peu d'action. Ah, l'armée. Ouais, ça tourne très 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 bien. Il n'y a pas de souci. Ça tourne mieux que... Quoique sur Switch 2, je crois qu'il doit tourner aussi à 120 FPS. Mais là, ça tourne vraiment très très bien. Bon, allez, on retente un gros jeu. On verra s'il tourne ou pas. Alors là, on est sur un GOAT du JRPG. Donc c'est Is Lacrimosa of Dana, qui est monstrueux. Regardez, c'est hyper fluide. Là, on est vraiment à 60, bien comme il faut. On peut courir partout. Vraiment rien à dire, quoi. La musique derrière est exceptionnelle. On va passer les... Donc vous voyez, hein, ça tourne très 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 bien. Bon, après, les Is sont pas réputés pour être des jeux d'une beauté transcendantale, quoi. Mais là, vous voyez, c'est... Non, non, très bien, très très bien. Un RPG de plus. Alors, un exemple de pourquoi il y a des jeux auxquels je ne pourrai jamais jouer en émulation. Je vais vous faire une démonstration avec celui-là. Donc, vous commencez. Bon, vous avez ce genre d'écran. Voilà. Alors, je vais essayer d'aller assez vite dans mon explication. Parce que là, en gros, regardez. Donc, vous avez ce genre de jeu. Donc, voilà. Alors, ça tourne nickel. Hein, sur une Switch, sur une Odin, ça, il n'y a aucun souci là-dessus. C'est où le tir? Où ils m'ont bougé le tir? Bon, enfin bon, vous voyez un peu de coup. Vous voyez un peu, donc voilà. Ah voilà, ok. Donc, après vous me dites, ouais, mais t'as qu'à agrandir. Ok, on peut agrandir l'écran. Oui, on peut zoomer, on va dire. Voilà. Mais aller jouer sur un écran comme ça, quoi. Moi, je peux pas. Par contre, sur Switch, là, ici, vous avez des choses sympas. Vous enlevez les manettes. Voilà. Vous avez tous eu ce petit accessoire. Hein. Désolé, je fous un peu le bordel. Hop. Hop. Votre console, ben, vous pouvez la mettre comme ça. Je vais vous expliquer pourquoi après. Hop. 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 Alors, il faut tourner dans l'autre sens du coup. Voilà, vous faites ça. Et là, en gros, vous allez pouvoir jouer en mode tâté. Alors, comment vous dire? Entre
Alors, j'ai pas mis le son hein, sur la Switch. Donc, hop, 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 hop. Donc, entre avoir ça et avoir ça... Ah, je bouge tout, encore une fois. Entre avoir ça et avoir ça, qu'est-ce que vous choisiriez, vous? Hein? Donc voilà. Voilà pourquoi, moi, la Switch, je la préférerais toujours à l'émulation, à moins qu'un jour il y ait une console où je peux tourner mon écran comme ça. Par exemple, je sais que la Legion Go peut le faire, mais bon, 1000 balles pour jouer à des shmups, voilà quoi. Il y a des limites aussi. Mais là, avec la Switch 2 ou même avec la Switch première du nom, on peut se permettre de la mettre comme ça et de jouer en tâté. Donc voilà pourquoi je préférais toujours une Switch au reste des consoles pour l'instant d'émulation pour les shmups. Voilà, on passe à autre chose. Et le dernier, pas des moindres pour la fin, le Zelda Tears of the Kingdom. Donc voilà. Donc là, il dit qu'on a 4, oui, j'allais dire à 80, non. Oui, plus, on est plus dans les 50, 60. Hein. Donc vous voyez, ça tourne quand même pas mal. Mais là, par contre, la version Switch 2 est largement, mais largement au-dessus. Mais on a quand même une version qui est beaucoup plus jouable qu'avant. Vous voyez, c'est vraiment pas mal. Là, on est dans le monde. Hein. Là, j'ai joué un petit peu, histoire de rentrer un petit peu. Vous voyez, vous avez encore des saccades, du framerate qui descend. Donc alors, on peut peut-être trouver une solution pour on va dire, qui soit un peu plus jouable. Mais bon, après, même en faisant normal, vous voyez. Ou alors, il faudra baisser la résolution, pardon. Parce qu'on peut baisser la résolution à 0,75 et 0,5. Mais bon, moi je préfère laisser natif. Donc vous voyez, ça va, c'est quand même jouable, il n'y a pas de problème. Donc voilà. Donc voilà un peu ce que ça donne les jeux Switch sur la Tor. Donc cette petite console est vraiment géniale, quoi. Donc j'espère par la suite que l'Odin 3, le Snapdragon Elite va être mis à jour parce que là on pourra avoir des jeux en limite Switch en 4K, donc ça pourrait être vraiment sympa. Pas sur l'écran, mais tout du moins pas sur l'écran de la Odin 3, mais sur l'écran d'un téléviseur. Donc voilà. Ah, vous voyez, ça rame un peu. Hein. Donc voilà. Allez, on se retrouve pour la fin pour le Facecam. Alors comme vous avez pu le constater, il est vraiment pas facile d'émuler la Switch. Pas facile. Les petits jeux indés, les petits jeux comme les Shinobi, les choses comme ça, oui, c'est hyper facile, ça tourne à 120 fps. Par contre, quand il s'agit de taper dans le jeu un peu plus haut, comme les jeux de Big N, donc j'ai quand même essayé, vous avez vu, c'est déjà beaucoup plus compliqué. Je pense qu'il faudra attendre que les développeurs ne soient plus embêtés par Big N pour pouvoir développer vraiment des émulateurs qui tiennent la route. À mon avis, là, pour l'instant, on arrive à un plafond, on n'arrivera pas à aller au-dessus, le temps que certains ne prennent pas de risques et personne ne veut prendre des risques par rapport à Nintendo. Donc, c'est normal, je serai à leur place aussi, je ne m'amuserai pas à prendre ce genre de risque. Donc, si vous voulez que je fasse la même chose pour des jeux 3DS, parce que c'est beaucoup plus facile, Nintendo n'embête personne avec ça, n'hésitez pas. Si vous voulez voir d'autres jeux Switch, comme vous avez pu, que je l'ai dit dans la vidéo, j'en ai quand même pas mal. Donc il ne faut pas hésiter, surtout des RPG, ou posez-moi la question, savoir si ça tourne ou pas. Continuez à me poser des questions, j'adore ça, j'adore interagir avec vous, donc je vais peut-être voir même un soir, essayer de faire un truc où on discute ensemble, vous me posez des questions, je vous pose des questions, un échange, un truc sympa. Dites-moi si ça vous branche. Donc voilà, donc comme je dis d'habitude, en tout cas, avant de dire comme d'habitude, je vous remercie pour tout, franchement. Comme j'ai dit au début, là, c'est génial, pratiquement 200 abonnés, je suis très content. Donc voilà, n'hésitez pas à vous me donner beaucoup de force. Et comme je dis là, comme d'habitude, carpe diem, vivez le moment présent comme si c'était le dernier, parce qu'on ne sait jamais, jamais ce que la vie nous réserve. Donc n'écoutez pas les autres, amusez-vous, amusez-vous, faites comme bon vous semble. Voilà, je vous embrasse tous et je vous dis à bientôt. Salut!